Hafoin Komisaun C Parlamentu Nasionál aprova relatóriu paresér ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan ne'e, iha trimestrál dahuluk nian, maioria sei ho persentajen ki'ik. Kinta-feira loron 6 fulan Juñu tinan ne'e, Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika, halo aprovasaun ba relatóriu paresér kona-ba dezempeñu no ezekusaun orsamentu iha primeira trimestrál iha tinan finansiál 2024 nian. Prezidente Komisaun C, Deputada Cedelizia Faria dos Santos hateten, Orsamentu Jerál Estadu iha primeiru trimestrál tinan 2024 nian, ne'ebé aloka ba nasionál ho munisipál, maioria iha persentajen ne'ebé ki'ik tebes, liuliu iha munisípiu Viqueque. Trimestre nia gastus ezekusaun atinje de 11,7%. Iha orsamentu ne'ebé maka aloka ba RAEOA mós ninia ezekusaun hanesan ohin ha'u informa ona atinje de 3%. Iha mós orsamentu ne'ebé mak aloka ba seguransa sosiál, ne'ebé mak ninia ezekusaun mós atinje persentajen ida ne'ebé mak baixa tebes. Ami mós la'ós haree ida-ne'e, haree mós orsamentu ne'ebé mak aloka ba munisípiu sira. Ninia ezekusaun baixu ne'e la'ós iha nasionál, orsamentu ne'ebé mak ita aloka ba munisípiu mós, ninia ezekusaun ki'ik liuliu munisípiu, ami haree munisípiu Viqueque, ninia ezekusaun mak ki'ik ita kompara ho munisípiu sira. Iha mós instituisaun barak maka iha ninia ezekusaun ne'e zero mós. Hanesan Bambu nian, Institutu Nasionál Seguransa Sosiál nian, iha mós nia ministeriál balu mak nia ezekusaun zero mós. Tanba ne'e nia husu ba governu atu tau atensaun ba ezekusaun orsamentu ne'ebé iha, tenke ezekuta tuir programa ne'ebé iha ona, tanba iha programa barak tau tiha osan maibé la ezekuta. Nia parte mós rekomenda ba governu atu halo kalendáriu ida hodi kontrola servisu tuir períodu ne'ebé iha, nune'e ba oin bele hafasil ezekusaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.